Konsellu Imprensa koopera ho Programa Dezenvolvimentu Nasoins Unidas, UNDP, fasilita jornalista sira ba kobertura eleisaun prezidensiál daruak liuhusi programa Media Bus daruak. Lansamentu programa Media Bus daruak ba kobertura eleisaun prezidensiál segundu volta hala'o iha salaun Konsellu de Imprensa Kintal Boot, Dili, kuarta-feira semana ne'e. Objetivu husi atividade ne'e atu eleva esperiénsia no koñesimentu kobertura eleisaun prezidensiál ho konteúdu informasaun kredivel, efetivu, inovativu, liuhusi publikasaun notísia iha meius komunikasaun sira. Aleinde ne'e, tuir Diretór Ezekutivu KI, Rigoberto Monteiro, programa ne'e atu eleva jornalista sira-nia koñesimentu profisionál hodi prepara an didi'ak liután ba kobertura eleisaun parlamentár tinan 2023. Inísiu ba matadalan ba reportajen eleisaun prezidensiál nian. Ita kontinua halo peskiza kle'an, atu nune'e matadalan ne'e hakerek di'ak liután ba eleisaun parlamentár iha tinan oin. Entaun, prosesu ne'e kontinua. Hamutuk ho projetu ida-ne'e maka enkaixa mós atividade Media Bus. I halo diskusaun naruk ida ho ekipa téknika sira husi UNDP, atu nune'e aseita malu oinsá atu mobiliza jornalista sira atu bá partisipa iha Media Bus. Iha fatin hanesan UNDP, Lazima Ontabata hateten, UNDP observa durante kampaña eleisaun prezidensiál primeira volta, jornalista sira halo kobertura ho di'ak. Tanba ne'e UNDP iha inisiativa hodi fasilita tan transporte ba jornalista sira atu halo tan kobertura iha eleisaun segundu volta. Ami, ita apoiu Media Bus primeiru ba primeiru ronda, maka hanesan kareta neen ba jornalista 21, ne'ebé maka inkluzive redús, prodús artigu 21, ne'ebé maka ita hotu akompaña, ba iha tempu ne'ebá, ba iha munisípiu 12. Husi ne'ebá ita aprende katak servisu di'ak tebes, tanba ne'e maka iha eleisaun prezidensiál segundu ronda ne'e, ita mós apoiu ba iha Media Bus nafatin, nune'e ita bele, maibé uluk ne'e, ita primeiru ronda ne'e ba liu iha dalan eleisaun ninian, maibé agora ne'e ita deploy jornalista media sira antes eleisaun. Programa ne'e mós hetan fundus husi Governu Japaun, sei desloka ba munisípiu Covalima, Bobonaro no Ermera. Reportajen Selfiana Kait, Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.